jannatu wa na'imuha sa'dul liman yusolli wa yusallim wa yubarik alaih. Bismillahirrahmanirrahim. Abtadi'ul imla amismidzatil aliyah mustadirrom faidol barokati ala ma'ana lahu wa awla wa usanni bihamdim mawaliduhu sa'igotun haniyah mu'tati aminas syukril jamil matoya wa usolli wa usallimu alan nuril mausufi bit taqaddumi wal awwaliyah alamu mentakili fil quroril karimati wal hibah wa astami'ullaha ta'ala ridwana yahussok iterotat tohirotan nabawiyah wa ya'umus sohabat wal atba'a wa mawala wa astajdi hidayatan li sulukis subulil fadihatil jaliyah wa hifadun minal gawayati hitotil hoto iwalto wa amsyuru bin kissotil maulidin nabawi dan hisanan abqariyah naimam minan nasyabih syarifi ikdam tuhallal masani umiullah wa asta'inu bihawlillahi ta'ala wa quwwatihil qawiyyah fa innahu la hawla wa la quwwata illa billah. Attirillahumma qabarabul karim bi alfin sadiyyin min sholatin wa taslim. Wa ba'du fa'aqulu wa sayyiduna Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib wasmuhu Saibatul Hamdi Humidat Isolubus Sagira ibn Hasimi wasmuhu Amru bin Abdi Manaf wasmuhu Mujiratul Ladzi Yumtama irtiqa uliwaya ibn Qusayyi wasmuhu Mujammi summiya bi Qusayyi litaqsihi fi biladil qudaatal qasiyah ila an a'adahu Allah ta'ala ilal haramil muhtaram fahamana ibn Kilabi wasmuhu Hakim ibn Murrah ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Bihri wasmuhu Quraisyun wa ilaihi tunsabul butunul Qurasiyah wa fawqahu kinaniyum kama jama'a ilaihil kasiru wartado ibn Malik ibn Nadar ibn Kinana ibn Uzair ibn Mudrikah ibn Ilyasa wa huwa awwal man ahdal budna ila rihabil haramiyah wa summi'a fi sulbihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam zakarallahu ta'ala wa rabba ibn Mudorab ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnana wa hazadil kunad domat fara'idahu
bananu sunnatis saniyah wa raf'uhu ilal khalili Ibrahim amsaka anhu sari'u wa abah wa adana musajaru bila raibi inda zawil ulumin nasabiyah ila zabihi ismaila nisbatuhu wa mu'tamah wa a'lim bihi min ikhdim ta'allaqat kawakibuhud durriyah wa kaifala wa sayyidul akram sallallahu alaihi wasallam wasitatuhul mu'taqad nasabun taksibun ula biula qaladat sanuju mahal jauza habbada ikrusu dadi wa fakhor antafiyya yatimatul asma wa akrim bihi min nasabi antaharahu Allah ta'ala min sifahil jahiliyah awrada zainul iraqi wa ridahu fi mawlidil hani wa hafidhal ilahu karo matali Muhammadin aba'amul anja dasunai ismi taruku sifah hafala yusifum aluhu min adami wa ila abihi wa umi saratun saratun fi asari hurari wal fatiyah wa badal badiru fi jabini jatihi adilil mutalimi wa bani abdillah atiril lahum aku gerahul karim bi arfin sadihin min salati wa taslim walamma arada Allah ta'ala ibraza haqiqatihil muhammadiyah wa idharahu jisman wa ruhan bi suratihi wa manna naqalahu ila maqarrihi min sadaqati aminatan zuhriyah wa hassahal qaribul mujibu bi an takuna umman li mustafa wa nudiya fis samawati wal ardi bihamliha bi anwarihi dzatiyah wa sabahul sabbil lihu bin nasin siba wa qusiyatil ardu ba'da tuli jadriha minan nabatil hulalam sundusiyah wa aina fis simahu wa adnas sajaru lil jamidana wa nataqat bihamlihi kullu dabbatil quraisin bi fisahil alsunil arabiyyah wa harratil asiratu wal asnamu alal wujuhi wal afwa wa tabasharat usul masaliki wal maghribi wa dawabuhal bahriyah wa tasatil awalim minas sururi tasahumayah wa busiratil jinnu bi'idlali jamalihi wa dahamatil fahanatu wa rahibatir ruhbaniyah wa la hijabi hubalihi kullu hibrin khabirin wa fi hula husnimika wa utiyat ummuhu fil manami fakila laha innaki qad hamalti bisayyidil alamina wa khairil bariyah wa samihi ila wa ru'tihi muhammadan li annahu satuhmadu uqba attirillahumma qabarahul karim bi arfis sabihin sholati wa taslim Allahumma sholli wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma tamma min hamlihi sahrani ala masyuril aqwalil marwiyah tuwfiya bil madinatil munawwarati Abu Abdullah wa kana qad jataza bi aqwalihi bani adiyyin minat ta'ifatin najriyah wa makasa fihim sahran sakima yu'anu nasuhmahu wa saqwa walamma tamma min hamlihi ala
mariyah wa ana lizzamani ayah jaliya ayah soda hadara ummahu lailatu maulidihi asiyatu wa maryam fi niswatin minal hadirati kudsiyah wa aqadahal maqadu fa waladatu sallallahu alaihi wasallam nuran yatala'u sana. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. luka